Jotono lam sogosini YouTube channel lotini o update video sing kasukong saurnai kebang mambaronote borok kucu kolok kotor engkake sini tiprajak beri bosong hunite alka kubuni dofani borok baimangte kajagi nong kamarobo sungnoka heriba tinini o update video engkake mung kolok kucu kolok ni pano belanya bakha kaham heka ba belanya te tiprasa hadopono hamjakgo te bo kajang ma bo tiprasa banya kajago omahai belanya bakha kaham engkake sing audience roke tangai aba he borno support khaya tonglai ba hediba aboni bising tinno tini o update video jeta engagement khaipa leka finally sini actress Biva Jamatia te James Ward by abonote borong ba belanya te srai ke update ruir maro bo sungno ka actress Biva Jamatia ni Instagram account jara bono follow khaya rok to saimaya kono jeta bono follow khajrong ke saibo manbai khena te sungbo tini o video sini timni borok bai kam hamya kok samani yaklo joto bujilai te ini o actress Biva Jamatia ni video no isisa update ruir na hanya video no masram ka jate tabuk phana tiprajak beri hindi tiprasa salah hindi o video no nanya joto kam hamia buji mano tin norong bo live bahai ke successful ni naite step by step ya prisanai akok rono tinyo sengtini kisi sa kok sanai bisi kok saya tini o update video kema borno te kuchu kolok ngake alka dopani borbai kajak layo thanglayo hediba ge tarpone ke sini tiprasa lokoro pelanya bakha khamjak layo tiprasa salaketam saisa kiri kiri da hai rokni belanya sumung proshna asalo hediba ge tabuk sini actress Biva Jamatia ke belai kenote tiprasa bai tiprasa kajak ma ba belanya to masang te hediba ke abon bisang tino sini channel ni bakang tei bongno congratulation tei norong berdi community congratulation ke tini update video omsung tei borong finally yes them salai engagement khaipa lekha abono tei norong khaka hamya fardi sini channel ni bakang tei kaisa sang sini team ni phachinti kaisa kong kasarnai actress Biva Jamatia sini baina belai khena tei live hachi khuchi ke tondi kumui omsung sang kok kasarnai no jate tebo bus kango haikaba mane kaham yapri sebui tong mana jate hediba jorobai baksa gete singbo norno belanya support kayo nong kani belanya musangka jori sendorong bo o video sajak tongkha ke like te share khaina bo tapodite jate norni family rogo bo o video share khaire ke belanya sanai te channel no katalang ke subscribe pai olo select khaina di te like kaisa khairna tapok di sini actress Biva Jamatia ni bagai comment bo khairna tapok di omsung no tiprasa aiglok tang